to by się chaos na tych płciach. Ciekańcy, wojacy, co je tłoczyło do Prahy a tak dalej, dokiż ryka się we Praze są Ameryczyny, a tam si ja przypadnie zatkał jeno staro wojaka, to by się podwyżk, unteroficjer. A muszą się tak doreci dali, a powiedział mu, wo bist du her? Ja ich bin aus dem Kreis Bautzen. Und ich bin aus Bischofswerda. Weißt du was? Wir gehen nach Hause. Aber wir gehen keine Schleichwege, wir benutzen normale Wege. Hej. A to smo potom bežali, 9. maja smo nastupili naš puč, domov potom. To smo bežali, my jeszcze nismo ani žan ubil, rubiško imeli, ničo, za kapitulacijo. To smo bežali po hodinach do przy ruskich a polskich wojskach nimo, naju so nejo nichtu dotknął. Ten Unteroffizier tunście mieli swoje EK2 a swoje Husnamenien, ja sam macht das und das bleibt alles dran, das ist Andenken, ein Andenken. Ta Drężanska droga by się pełna wojska, a tam ci jeszcze dwaj polskie, złote tresy od Kornera, to bych nicht to wyższe, ja nie wiem co, ale hat sich mir gesagt, ja, bo ja denke, du dummer, wo in der Kunze, ha jasen, kus polscy mo, to ja jeno polsko-ukrainera na wojnie, a potom serbsce, a niekde nie so wiedzieli, dzieda miał te techniczne, on prawie, ty jesteś Czechem, prawie, nie, ja nie jestem Czech, ja jestem Serb. No, ty jesteś Junior Serb, nie, ja jestem Serb, ja w Łużycy, ja bydlę, ja do dummer, nasza mat nam nie czeka. A to są mi te bieże dali. Ja nie jestem trzeba do żadnego zajęcia.